Oi, bwoy. Wah yuh mean, wah wi a do? Mek wi know wah unu deh pon, yuh know. Yo, a work or dirt, yuh know. Work or dirt, yuh better splurt. Bredda, nuh tell mi a wah unu up to inna di day, yuh know. Yuh see if a piece unu a look fah. Unu see whole a dem. Yeah. Alright, bredda. Talk again. Yeah, man, keep yuh eyes open, man, yuh hear? Have a good day. Think wi a journalist, but talk again. Yo, Red Bull, watch dem bwoy. Hitmaker. Mek yuh chat, yuh know. So, yuh a run out a so? Yeah, yuh can call it so, yuh know. Dis a one a di project dem weh mi did a tell yuh bout. Dis. Dis is was like di changes inna our ting. Yuh see mi? Mek every youth walk di straight and narrow path. Dis sound good, mi bredda. Dis mi a talk bout. Well, Hitman, come like mi a go need back right hand enforcer, yuh know. And yuh done see wah a gwaan. Yuh see mi? And it's like, ting kinda set away, dawg. Yuh done know wah mek di changes now, but at di end a di day, still haffi a do it. Yuh see mi? Still a di piranha dem. Deh yah still, mi bredda, man. Yuh nuh know dat already, Stone. Deh yah, man. So how yuh see dem a come over? Bredda, I waan tell yuh seh a Webman a show mi weh di blood trail go, yuh know. Weh it stop, yuh know, yuh see mi? Deh mi deh deh, bredda, a look, and when mi tek a stop, mi see di man dem stay so a cut through, yuh see mi? Yo, dawg. So mi watch dem and follow dem. And mi see seh a dat dem a deal wid. But mi never know yuh a run off di project, bredda, yuh see mi? One a dem days deh, dawg. Yuh see mi? So yuh see, mi willing fi put in some strength inna construction work. Yuh nuh hear mi seh? Mi full a strength like Samson. Ready, man, ready. Ah, hear mi a seh, man. Wi a get di ting dem up and plug in. Wi a need a man at all time. Fi watch over di site. Any likkle ting can get a quick phone call. Yuh see mi a deal. So far, chopper ting deh reach. I waan tell yuh seh inna real life, yuh know, bredda, him cyaan deh far. Him must a hide inna one a di house dem inna di village. Yuh see mi? Mi even mek Webman know seh, yo, if I ever fi go a yard go check if him tek likkle water, just fi look in deh and see wah a gwaan. Him must deh deh a try heal up. Hear mi a seh, bredda. So dis chopper ting yah, need fi solve dat problem quick. Yuh done see nuh good. So I try do di right ting dem right now. Community cyaan put it under no pretense. A youth dem deh deh. And everybody deh deh done know it. So a dis now, yuh see mi? Wi haffi have kinda ease weh some a dem heat deh. Yuh see mi a deal? But yuh done know a mek Hitman know far reach pon di ting dem. And mi tell yuh, shout it. Yuh know wi protect wi food and wi youth dem wid wi life, Stone. No doubt bout dat. Wi call on a big boss, eh? And mek him know wah a gwaan, cause some hungry workman out deh. And mi nuh see no man deh a work inna di day. Yuh sure dem willing fi work, dem bwoy deh weh a talk bout dem waan work still, all wah a gwaan? Just haffi find out weh dem really deh. Bredda, just stay pon wi guard, yuh know. Like always, dawg. Alright. Never talk, yuh hear? Oi. Weh yuh a do, General? Yeah, yuh think about yuh ting good? Yeah, man. Wah gwaan? Yeah, wah gwaan, right. Yo, just seh yuh come check, man. Yeah, man. Father. Yes, father. So, wah gwaan pon di ends? Bwoy, a nah move go now. Be a dem, yuh know, dem a quarrel wi, yuh know. But wi go back over deh, yuh know, father. Dirt two a dem bwoy, man, I tell yuh, yuh know. Hold on. Calm down. Nuh move so fast. So dem a back it over deh. Oh, see, mek wi just get grimy pon dem, nuh, man. A nuh so it go, yuh know, young soldier. Hear wah yuh do. Just stay near yuh phone and yuh get some different orders. Anything yuh seh, yuh know. Alright. Yeah, father, pon di call, mi deh pon di line a wait. Mek wi wait too long, yuh know, father.